Амма эхарт дийнахь хьукум хир долуш ду. Малики явмиддин, ша цу хенахь паччахь ву боху Дала. И паччахь хилар хӀунда боху Дала? Со эхарт дийнахь паччахь ву шуна, хилларш дика, уггар хьалха ма делаш ширк, керстанал, мунапикъал, ма дохкалаш шен дин. Ларделаш дин боху Дала. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь ша паччахь ву шуна, ша шуна бекхам бийр болуш бу шуна. ХӀоранна эхарт де маца догӀуш ду тӀе? Дуьненан эхарт тӀе тӀедогӀур долуш ду, хӀара дуьне долучу хенахь. И доккха цхьа эхарт ду. Амма хӀора адаман шена-шена догӀуш ду иза. Хьо велина, хьуна хӀинца тӀедеана иза. Хьуна хӀинца тӀедеана. Дуьнен чохь стаганна цкъа наб кхеташ яц, аьлча веллачул тӀаьхьа. Дуьнен чохь наб бийр ю ахьа, цхьа хӀума ца гуш, хьайна Делан пурбанца гӀан гур ду хьуна, я хьайн лаамца, я Делан пурбанца, я шайтӀо хьуна гайтина. Кхин хӀума дац. Амма стаг веллачул тӀаьхьа, бусалба волуш и веллехь, иза ниӀматехь хир ву шен кошахь, я ша волчехь. Са дӀадоьдуш ду. Наб кхеташ яц. И вела. Я ялсаманехь цӀаьллиг цӀа наб кхетар яц, я жоьжахатехь. Ялсаманехь наб кхетар хӀунда яц? Ялсаманехь кхин валар дац. «ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين», хӀай тхан Дела, ахь тхо шозза дайа а дайира, шозза дендира боху. Эхарт дийнахь керста нах. Шозза дайина, шозза дендина боху ду. Дуьххьара вай дацара, Дала кху дуьнен чу вай дахале вай дацара. Хуьлуш стаг хӀун ду, вай делла хилла. ХӀинца вай Дала дуьнен чу даьхна аьлча, вай дийна ду. Юха вай Дала дойур ду, и шозлагӀа далар ду. Юха вай Дала эхарт дийнахь дендийр ду, и шозлагӀа дендалар ду. Аьлча хӀора адаманна шозза валар ду, шозза денвалар ду. Кхин валар дац, кхин цкъа денвалар дац. Даиман дийна хир волуш ву. Ялсамане валахь, наб кхетар иза валар долу дела, жима валар. Ялсамане чохь а даиман сема хир бу, амма кӀадлуш боцуш. Жоьжахати чохь хир бац уьш цкъа наб кхеташ. ХӀунда хир бац? Наб кхета волу стаг ву садоӀу. Нагахь санна стагана наб кхетахь, цунна мел чӀогӀа лазар далахь, цунна ца хаало лазар. Кхетий? Цундела цуьнга са ца дахьийта, Дала цунна цигахь наб ца кхетийта, кхузахь шен ниӀматах даиманна цуьнах ирс эцийтархьама. Ялсаманехь наб ца кхетийта цунна, даиман ирс эцийта. Жоьжахати чохь наб ца кхетийта цунна, даиман Ӏазап хилийта. Цундела «Малики явмиддин», ша эхартан паччахь ву шуна боху Дала. Юха олу вай, и хӀун ду? ХӀунда боху Дала ша эхартан паччахь ву? Шу мел чӀогӀа хьийзчи, мел дукха даьхчи, ша волу схьадогӀур долуш ду шу. Муса-пайхамаро, Ӏалайхиссалам, тӀедеана, Бухари хьадис ду иза, сахьихь ду, малакул-мавт. Амма иза адамийн суьртехь тӀедеана хилла. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, онда стаг хилла. Жима стаг волчхьана дуьйна онда стаг хилла. Цо цхьа оцу тоьхча, масала, стаг леш. Цунна тӀе малакул-мавт диъча, цо цунна буй тоьхна, цуьнан бӀаьрг баьккхина. Иза тӀаккха Далла тӀе дахана. Цо аьлла: «ХӀай сан Дела, Ӏалайхиссалам, хьан лайна тӀедаханера ша, цо шен бӀаьрг баьккха». Дала цуьнан бӀаьрг юханехь меттахӀоттийна, юха аьлла цо: «ДӀаала эцу сан лайне, ту буй, цу тӀе хьайн куьг дилла». Муса куьйгаш хилла даккхий. Сайниг санна, масала, жима ца хилла. Ту тӀе куьг дилла, ю эцу хьан куьйго хьулдина долу чоьш дуй, масала, бежний чо инзаре чӀогӀа буьӀ ма хуьлийца вайчулла. ХӀора чор цӀарца цхьацца ша лур ду ша, шо лур ду ша. ДӀаала аьлла. ТӀаккха Мусага, Ӏалайхиссалам, и малакул-мавто дӀааьлла, тӀаккха Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам, и шераш дӀадевлча хӀун хир ду аьлла. Ал-мавт, лийр ву хьо аьлла. Аьлча, ца велча хьо ца волуш, хьо мел ваьхча, хьо вала везаш ву аьлла цо. ТӀаккха хӀинца дӀаэцахьа шен са аьлла Муса, Ӏалайхиссалам, шен са дӀаэцийтина вала дӀакхелхина иза. Цундела хьо мел дукха ваьхча, хьо лийр волуш ву боху Дала. Цундела малакул-мавто оьцур долуш ду ша шен са. Малакул-мавтега эр ду Дала, массо а хӀуманна синош дӀаэцча, мила висна аьлла, шена хуушехь. Дала эр ду, малакул-мавто эр ду, цо Жабраиле са дӀаоьцур ду, Ӏалайхиссалам. Кхечу массеран а оьцур ду са. Со дисна, хьо висна, сан Дела. Дала эр ду цуьнга: «Ле». Ша шен са эцна иза лийр ду. Цул совнах, эхарт дийнахь ша валар ду лийр долуш.